teh nilainya orang-orang kafir mengenal Islam. Jadi sebelum dia tidak sama apa. Seolah-olah peristiwa itu menilaikan satu lagu kenabian masih harus paham selama tersebut berkaitan Qala innaka yauma ladaina makinun amin. Jadi lagu itu berarti orang mana punya kondisi halus makin dia punya tempat itu bahwa amin punya pekerjaan. Ladaina itu orang-orang dekat. Ketika Nabi Yusuf diangkat punya khusus tempat di raja, maka itu musuhkan pribadinya Allah ja'ani ala khaza'inil ardi. Namun itu sekalian ada nama kondisi jadi sebagai khaza'inil ardi menjualnya belum jadi persediaan kaitan di kebutuhan makan minum sekaligus sebagiannya kurang lebih pertanyaan tapi pada ilmu arti itu perbedaan masih lebih perbedaan kebutuhan ini hafidhul alim insyaallah kurang bisa memahami lah tentang administrasi pengelola izin insya Allah bakal bisa mengarah negara. Nah iya teh mangrupakeun dalil tapi ieu seperti jelema ayeuna bahwa urang teh boleh mencalonkan boleh minta jabatan menyanggupi jabatan sama belum ada. Ketua Yusuf kita terus menjadikan menteri. Kita itu dipakai dalil boleh. Ya. Dan bisingnya bapak izin dari lain, ayah anu tidak bolehkan mencalonkan. Dua. Silakan gampang. Wa kadzalika makanna li Yusuf balik deui Allah jelaskan Nabi Muhammad. Nah seperti itu Muhammad cara anak kami memberikan posisi nasib nasib anu mulai diusir di aniaya dulur tapi proses mengalami kasus ini salahnya seperti itu. Mungkin kemana tetap pikir-pikir bahwa jalan cerita Hil ardi ya tabawa minha aisya sabarana kuring bisa wae berbuat apa saja sabarana karakternya nya di dia oge kemana ganti Muhammad anu Nabi Yusuf teh ya budak diperjualbelikan mengalami ini jadi kina berbuat kasus tapi ayeuna punya posisi silakan bisa berbuat apa saja laluasa moga itu teh dirahmati semata-mata kuring ngarahmatan ke orang-orang terkait bisa ada wala nudiku ajral muhsinin kembali ke kalimat kami mau pernah ngalelewedekeun pahala kajelema anu ihsan. Jadi kamu tadi kamari sebutkan yen ihsan teh tidak memiliki dendam. Nah, jelema anu teu boga dendam teh suatu kalimat sangat dihargai gitu di Allah dalam Al-Qur'an. Allah sangat menghargai orang yang tidak memiliki dendam.
waya ajul akhirah khairun salah itu eta salah saya bentuk pahala di Allah seolah-olah dalam bisa jadi menteri lah di dunia. Ngomong ke di akhirat wala ajul akhirah khairun lebih halus lilladzina amanu wa kanu yattaqun. Jadi diumumkan pemberlakuannya. Jadi Nabi Musa Nabi Yusuf teh timbul contoh, tapi aturan kami teh keur jelema ihsan pahala di akhirat teh lebih halus diberlakukan kasabari dan takwa. Kalimat lilladzina amanu wa kanu yattaqun itu lebih tujuan nanti ka umat Nabi Muhammad. Karena Allah ternyata langsung pergi kepada Nabi dari kami. Lamun Nabi Musa, Nabi Yusuf itu nasibnya miliknya komo ike umat maneh Muhammad seandainya berbeda sifat ihsan. Ya, jadi namun kan kalau silam ini sampai tidak punya teman. Cari karena memang sakit itu kan menang bapak tentang perubahan hasil Yusuf dan jadi juragan. Nabi Yusuf yang maksudnya jadi nabinya tuh, nah kayak Nabi Muhammad umur 1 tahun, 30 tahun. Nah, tentang kapan diangkat Nabi Yusuf, secara konteks ke ayatnya kapan? Tapi lamun difinali itu dia pendapat ulama. Allah teh wa atainau ilma wa hikma. Waktu di mengajak lah ya, tapi mengajak pokoknya sebelum terjadi wala mabalu asyidah, ketika kita tinggal yang begitu dewasa besar normal. Atainahu kami ada tangken ilma wal hikmah. Maka ulama tak dirinya kenabian teh gitu. Jadi bisa ya di sana si wajib lah, tapi masih kena posisinya budak kan. Kan ayat kasus penjilaiho, kita saja ini kalau kata itu umur sabaran kira-kira. Nabi Musa kan siapa ngajak kafir aman untuk tauhid. Dia mah Yusuf. Iya, kalau Nabi Musa kan itu udah mulai dengan ya. Iya, mah diangkat ke Nabi Yahya yang kalah sebelum kasih dilaho. Nan lamun diperkirakeun dia menurut pendapat. Senang, ya. Waktu hari kate pangaton itu si Zulaiha kan kawin juga suaminya kolot kebetulan ya. Jadi usianya itu tidak jauh perbedaannya ya. Mereka mulanya memperkirakan berkawin umur 15 tahun ya dikawin karena memang berbeda itu budaya. Sedangkan Nabi itu diperkirakan waktu dikasih murid itu sekitar 1 tahun. Waktu dibutuhkan kasih murid itu kira-kira sampai kasihnya ketemu mau jauh usianya. Ya antara si Zulaiha dengan Nabi itu dan mau jauh usianya. Kan bedanya tekan ada. Yusuf mau pinjam, dia pinjam besi anu tanpa terganggu apa-apa. Sedangkan nanti istri sembuh kurang laki menurutnya. Jadi sahwatnya aktif kan itulah itu cara aktif. Jadi lebih pantas kaum anak tidak bisa mengembangkan diri. Karena
kan beda antara negosiasi sekolah yang bisa kan beda. Kita pendapat itu nanti bisa itu umur 1 tahun. Umur 1 tahun. Kan maka pendapat orang mau jauh dengan Islam. Lantaran semua ulama rata-rata kenabian itu rata-rata 10 tahun. 40 tahun tentang kenabian, tapi kan ternyata Nabi Isa lebih muda, karena kebetulan pasti sekitar 30 atau 28 tahun. Jadi mau ayah mencapai 20 paling awal 28 tahun. Berarti muncul orang mau pelantikan. Dan sebenarnya dilahirkannya jadi Nabi. Diresmikan nama pelantikan. Ternyata setelah Nabi itu diangkat, maka proses impian itu berjalan. Ternyata terjadi kesunduan. Nah, maka dirinya Nabi Isa banyak yang memang lama bisa terkuatur malah banyak biasa membangun pertanian, termasuk irigasi segala macam, karena mengembangkan kesempatan waktu 7 tahun di tahun itu kan bisa terkumpul lah untuk orang yang semua bidang segala macam dari luar kosong dibuat dikoprak ada yang bayar kedua kudu yang kurungnya kudu berkotak itu bisa kotak itu ke daerah kalau saya bilang itu benar benar begitu 7 tahun kemudian terjadi kesalahan lain. Ya, pikir orang Mesir sudah siap. Karena waktu itu salah yang mereka punya hari itu salah yang dapat nah, proses tersebut ternyata merupakan seperti juga sawarek sekali sejarah sawarek hampir 11 dunia anak sunat panas ahli sejarah saja. Tapi fakta dia kalau saya katakan mencapai Palestina karena dia itu Palestina berarti dari Jazirah Arab yang diperkirakan dari setengah dan diperkirakan setengah semua Asia di mana juga jadi itu Bali oke kalau itu hanya 1/4 dia. Kita loba fakta-fakta sejarah anu dari Taslim yang kurang disinkronkan ternyata loba cerita anu berhubungan dengan halomo 7 tahun. Jadi kembali ke Palestina ternyata Palestina pun terjadi salah-salah dan katanya akhirnya Nabi Yakub orang kaya raya tapi setiap orang tadi rumah masih ada berlaku berlaku segala macam Nabi Yakub tak berubah penglihatkan apa segala macam maka ceritanya Nabi Yakub pesan nadanya juga kok orang Mesir kita dengan berita kita dengan pasti juga banyak yang bisa kali ya saya katakan macam tapi yang tapi ayah bimbingannya karena ada Yakub minta anaknya dari bawa alat barang-barang emas emas segala macam emas dan bisa dikurangi bahan-bahan di Palestina sampai sini segala kilo loba ada yang tahu pun cerita sebenarnya dengan kebetulan grup manehannya 10 orang jadi 10 orang jadi ada tahun dan wajah waktu itu
datang dulu pada orang ada itu boleh memang dan permohonan Nabi Yusuf datang Pak Arafahum Nabi Yusuf otomatis lalu lalu langsung kan lahum dulu bisa dari nama apa itu lalu jadi gede jadi gede kasir kan lamun 10 tahun otomatis saya bisa jangan ya nama ayam renang bukan itu dan kalinya mau jauh bodoh ada orang tapi Yusuf pada itu kita dibantu maka mana sarwa mengajukan permohonan lah misalnya paceklik pengukuran naon deh gandum bahan pokok supaya kurang bisa bawa balik untuk Nabi Yusuf terus ngadongin segala macam keadaan nanya pun itu lalu itu tidak tahu sama sekali kalau ini dia akilakum min arbit karena nanti kalau mana yang hajan diberi kurang diuman atau sumbangan datang kembali dengan diri tak ada anu cerita sebagian mah nyabut cerita aslinya masih dulu terlalu mana pada dulu 12 tapi udah 10 udah 10 orang saling itu dengan bapak tapi kalau itu oh orang itu kok dulu mana tinggarinya bisa iya kenapa juga bisa kurang kemana-mana mana hayang kurang disumbang datang ke negara dulu mana kurang tak percaya kalau malamnya mati ini tehnya terus kita dulu dulu sama bapak ingat ya apa gimana tempat di madong yang bukan gitu ala tarauna an itulah kaila wa anala kaum itu kita kemudian kan percaya juga mengalir bapak kiamat tapi kurang juga diberi sumbangan bantuan segala macam bahkan bapak itu perlu dibayar ya bisa dibayar daerah tertentu harus dengan ayat dan ayat aneh begini tapi bakal tidak gitu jadi Sina balik dia hanya diberi sampai masa saat bekal perjalanan jeng sabrak itu kan benar mulai ada kita bangsa masa segala macam setelah itu dalam tahun ini para kaya lakukan karena tidak bisa mengharapkan dulu mana oh ya tidak ada pinjaman tidak sumbangan walau tak boleh bahkan tong dekat juga lah tong tak Mesir itu yang akan kasih kami kerja akhirnya itu mah tidak mau samuro lidu anu abah yang adanya pada paine perang-perangan jadinya kayak terus putus asa si grupnya tidak terus jadi tersindak bah jadi percaya akhirnya mainnya balik tanpa mendapat sumbangan pinjaman atau sumbangan teman maka Nabi Yusuf kasih petugas gudang kan diberi beberapa hari jadi hanya saluran sawadah itu kan pada tidak sesuai sampai jam jadi itu lalu sekian puluh kota sekian ratus kota merawat lalu bisa anu dibawa atau hukum hari ini kalau dia itu mana tidak kalau tidak ada apa gawe menere sudah tak iya barang-barang dia anu cek mana yang ukuran yang beli yang ukuran habis beli karena barang habis itu kurang macam kadang-kadang tak emas ya tak emas sekian kayak ada Nabi Yusuf boleh syaratnya dulu ngadatangkan dulu bisa udah soal dia mah segala macam kan disimpan di
balik kenapa ya menghayang menantu zaman bahwa di mana. Tapi kenyataannya ketika balik di depan si mas tadi itu diuruskan di tanah karung-karung ini juga dia mereka bawa dengan harapan dari Yusuf kita bertengah dunia hanya pada kami kalimatnya lihat balik Palestina Mesir apa ya sekitar 150-200 km jaraknya katanya itu Palestina Mesir Kalimantan Tempat Suez dan Merah wilayah kalau malah jauh tidak alihim kalau ya abana mengenai kaidah hasil makanan apa apa dari tanah datang adalah ke Palestina maka si anak-anak Nabi Yakub ngadu mulia minal kain kurangnya ditolak dengarnya candi bere lantaran salahnya kudu mawa dulu hiji Pak Arsir ma'ana akwana kudu mawa artinya Pak Arsirnya melepaskan bebaskan supaya anaknya tadi berapa wah ini lalu Pak Abidun langsung insya Allah Abdi memang ngajaga maka kekhawatiran Nabi Yakub mungkin hal amanukum alaihi illa kama aminukum ala akhihim itu orang nah orang mereka percaya mun maneh mere jaminan aman ngadulur Yusuf apa mungkin ya Bapak bisa percaya maneh itulah age kuring percayakeun ka maneh permohonan maneh ngajak kuring Yusuf ibaratna ini anak jadi Nabi Yusuf dia cara komunikasinya ya ketika menurut Yusuf mere ngadu ka bapakna bapak abdi teh teu hasil lantaran si penguasa teh mensyaratkan pun mawa dulu hiji deui eta Bunyamin itu kan bakal ngadu we jadi enak wayana bapak lantaran ketika Nabi Yusuf hilang Nabi Yusuf beuki mengisolasi Bunyamin lantaran kan sainungsa bapak Yusuf dan Bunyamin ya diisolasi ya saya dikerem lah dipinggi bakat sirle firma deluna lantaran Yusuf yang Bunyamin itu jauh beda nya itu jauh beda maka ketika wena ngadogeun kieu teh bapak geus sangat percaya kira-kira cek mana bapak bakal percaya mah jadi coba dikoman kira-kira cek mana bapak bakal percaya tuh ngijinan Bunyamin dibawa ke wanita sementara bahkan lagi kan kieu kasusnya mana minta izin bere izin Yusuf sebiari bahuli ayeuna mana supaya ngijinan Bunyamin bakal percaya moal bapak iya mah gambaran cara kolot dialog jeung mana wah batok siapa orang itu gitu jadi orang tua teh carana menyadarkan jadi mengahudangkeun kesadaran anak jadi cara bapak ke anak untuk mendidiknya teh menyadarkan kesadaran menghidupkan kesadaran jadi bukan ngarusak kesadarannya cek Nabi fallahu khairun hafizan wa huwa arhamur rahimin keur kuring mah tidak ada percaya kawannya
Tidak cek Nabi Yusuf, cek Nabi Yakub ke anaknya. Kuring mah hanya bersandar ke Allah. Khairun hafidun, khairun hafidun. Yang terbaik penjagaan, jadi Allah teh yang terbaik penjagaan. Berdasarkan dia namanya nyalakan bangsa ayat di ulama teman terjemahkan Quran. Ketika Nabi Yakub nembongkeun keyakinan kabudakna dengan kata-kata kalimat hafid. Kuring mah leuwih percaya ke Allah al-hafid. Fallahu khairul hafid. Yang terbaik Allah hafid. Jadi hafid itu kurang sunama ngaraksa apa ngaraksa. Ini maunya lawan juga sih lalu. Lamun bahasa Indonesia naon ngaraksa. Jadi menjaga itu secara menyeluruh gitu. Eta hafid beneran. Ayeuna sok aya disebut tahfidz Quran. Hafid Quran. Berarti kan lamun disebut hafid Quran teh jumlah titik lagi kapelom apa? Jumlah wakafna apa? Jumlah hurufna apa? Nah gitu. Jadi lamun hafid itu menyeluruh. Ya. Suratnya. Jadi maksudnya anda kira yakin kuring mah lebih yakin ka Allah al-hafid tibatan ka maneh nu sanggup menjaga gitu lah nya. Urang geus seandainya urang erek mencarakeun Bunyamin deh kumaha lain urang percaya ka maneh. Ya gitu hatina mah. Jiga bawa. Nah, ada salah. Tapi ya Bapak mah tetap bersandar ka Allah. Jadi gitu kaduana nggambarkeun bahwa Nabi Yakub masih punya keyakinan bahwa Yusuf itu dijaga Allah. Nah, pengertian itu jadi menghasilkan makna berarti Allah itu al-hafid itu begitu maksudnya. Maka cek ahli hikmah siapa saja orang yang takut kehilangan. Las. Sieun kalengitkan kunaon we, maka harus sering membaca ya hafid. Sieun budak leungit, sieun harta leungit, sieun pemajikan, sieun jabatan apa saja yang kurang dimiliki, sieun leungit seringlah baca ya hafid. Namun aya anu diolah lebih macam orang mah dibuat sebuah menu lahnya supaya lebih komplit, maka diajarkan itu luar batang. Luar batang itu segenap aja Imam Nawawi. Anjeunna ngawariskeun duit ya latif ya kafi ya hafid ya syafi. Jadi katanya jelema iya kamu urang anu-anu berarti saya. Naon we nya ieu mah hikmah dari balik cerita ini. Akhirnya laporan gitu ya sudah si anak-anak teu bisa maksanya ka bapak dan bapak disarana geus sigana mau nanti izin. Besok tinggal dagang pae lah kalapala. Walau bapak tahu wajadu bidoatin rudat ilaihim. Ketika marana dibongkar ontak. Kabar gua pasti naganya dibuka karung teh tetela emas teh baralik deui. Jadi dia ditarik sama Yesus. Maka ketika mereka membuka bekal-bekal tadi apa? Ya itu balik deui bakal ngomong qalu ngomong ya abana man nabi hadihi bidoatina rudat ilaihim. Bapak tuh Jual mas. jadi emas tadi pulang ke gitu. Kira bapak tuh percaya kan gitu. Iya bukti lagi gitu. Maka tidak ada alasan lamun macam-macam kayak curiga segala macam ada yakin.
ieu teh mangrupakeun bukti jaminan bahwa hiji ieu bukti yang Nabi bener ka ditu. Kadua ieu bukti yang si raja teh dermawan lah tong hariwang bapak. Jadi mana Nabi hati di doa rudat ilai wa namiru ahlana. Ieu kita bener-bener mangrupakeun naon jaminan ka keluarga wa nahfadu akhona jeung maruakeun sanggup menjaga dulu nyata bunjamin. Wa nazdadu kaila bair dan mungkin dia isyarah bahwa raja tersebut bakal memberi sumbangan teh dalika khairu yasir. Masalah eta teh mungkin cek raja mah sebentar aja ya. Itu perkara mudah. Tapi ke cek ngabujuk lan ursilahu moal dibikeun bunjamin diizinan ngilu kamar hatta tunani mau sikon minallah, kecuali atau sampai Allah memberikan kepercayaan langsung di Allah. Jadi maksudnya cek surah bagi kela urang moal kejilan kecuali urang rek haduma heula kela mun agus aya isyarat urang mah ilabat Nabi menang wahyu di Allah, menang wahyu jaminan bahwa akan diselamat kakara urang perizinan. Nah, jadi ieu termasuk salah sahiji perkara cek ahli doa mah tah bisa hayang nyaho dalil istikharah kayak gitu. Kecek Allahnya tapi mah Nabi kan udah dijengkel. Maka Nabi Yakub pun terus-terusan ndang peuting sampai datang disebutkan mau kepercayaan di Allah supaya ngizinan udah. Dan diceritakan menyebutkan seperti apa menyebutkan pokoknya dina dikir. Jadi Allah geus ngizinan silakan menjamin bahwa maka budakna dikumpulkan cek Nabi Yusuf cek Nabi Yakub ya baniya la tadkhulu min balwahin wa dkhulu min awawin mutafariqatin. Tapi dia mah ide Nabi Yakub enak kumpul sih dek arbit tapi bapak ingat mana kan si cek urang mah kota lahnya kota teh baheula mah identik di benteng mun limbangan pas di benteng baheula mah gitu moal aya siga urang ieu lemur loba di pasisian tapi kotana pasti di benteng tapi disebut benteng kerajaan baheula mun limbangan pasti di benteng di Mamburi kan palu bau pasti. Jadi pantau kan loba gerbang nanti setiap itu gerbang yang murah gerbang di kulon gerbang itu kan loba gerbang. Cek Nabi Yakub marane wayahna tong ini diasup dina satu pintu masing-masing kudu pasti itu terpisah. Si budak pokoknya mah laksana wayah namanya ayeuna bajigi bareng ini tapi asup ka Mesir karena kerajaan da loba pantona tong asup di satu pintu kudu masing-masing ya. Ya deing naon tujuan Nabi Yakub ya kan gitu. Tapi dikesakeun ku Allah si jelema teh caritana ini tuh anak dia Nabi Yakub. Ieu takdir pangeran kan ada arah gitu tadi. Euy cenah urang teh serangan-serangan teuing mah. Kamur batur siapan boga pikiran gitu. Enak lagi duaan. Maka si dulu duaan kan mancil ya Bunyamin sorangan. Kumaha pokoknya mah ayeuna mah kieu we dia cekcok rame lamun duaan cek bapak kan tuh bisa serangan urang ge duaan geus mengkhianati lamun tiluan mah komo kan gitu silih tuduh cek ieu Benyamin cek nanti lu kagok hiji Benyamin di ka mana jadi sabelah ayeuna Benyamin kana urang serangan aneh duaan jadi
baru kami jadi ketakutan kan saya bisa aku di kebapasin kasus nawa kayak ulang nih guys bahwa lagi Nabi Yusuf apa kan bingung bisa Nabi ya bu ya ini ngomong enak guys tapi ngomong hantam cekcok mana mau bisa ini baik ulang sorangan lah tak dia bisa ulangannya ada yang nyampe ke kampuranya makan tuh sih nurena kapok bahwa lagi percaya ke bapak akhirnya duaan punya ben serangan. Tapi ketika ya istilah lalu sunat maka mana masing-masing mau tujuh kabel maka bisa rasa. Ya Nabi Yusuf Nabi geus tahu bejaan kamari ka pegawai da cerita Nabi Yusuf. Bisa apa teh mana kieu kan ayatnya pegawai gudang anu. Batur-batur mah dedean we kumaha pan ieu mah sakieu tak ieu asupkeun ka ya. Mana ingat keneh apa cek pegawai gudang aya. Setiap lawan jaga. Namun si datang ka dieu pasangkeun asupkeun ka dieu. Jadi si garisnya masih gak sinkron, maka seremata datang langsung disambut asupkeun. Maka di istana tersebut orang di kantor kementerian masing-masing duaan di kecil besar kecil. Nah, begitu masing-masing disambut terima kemana maka dicari ke kurang teh nanya dilayani lah butuh dahar butuh anu dilayani tapi tidak pernah dibawa kamar itu beda dari baheula pada depan umum sarua ngalir dah ngantri gitu beda jadi kieu coba disambut masukkan ke ruangan duaan gitu padahal di balik itu ketika Nabi Yusuf nyamper ke Bunyamin apa di mana akhirnya Nabi Yusuf kurang teh dibuka apa tah Yusuf jadi Bunyamin mah langsung diceritakan ke selama buka rahasia lah nyaho jadi emang sasaran duaan adil dan cukup sayung sama Pak dan nyaho Yusuf Bunyamin mah kan termasuk anu jahat habis sorangan jadi dulur-dulur mah teu nyahon mun eta teh Yusuf Bunyamin bagusnya jadi we bikin rekayasa Yusuf bikin rekayasa ya maka diceritakan aku walama dakhulu min hasil amarahum abuhum makana nabi bin Allah yang desain ila ajalan di nafsi jadi marahana teh menurut sakumaha perintah nah bapak Nabi Yakub masing-masing ulah dipantau hiji tapi ada hianata duaan-duaan ke saurang-saurang ieu ku Nabi Yakub melaksanakan itu teh tidak ada lain kecuali ada kahayang. Jadi emang inisiatif Nabi Yakub. Jadi seolah-olah cuma aja lah. Mungkin Allah teh mere dipindah supaya teka-teki ini segera terjawab begitulah ya harus seperti itu. Jadi sedangkan ieu mah hanya sekadar teori Yakub kodoha wa innahu la lima alam nahu lantaran Yakub itu punya pengetahuan anu kuring diberi langsung apa gitu lalu itu dia punya miliki ilmu lima alam walakin aksara nas la ya'lam tapi jelema mah kalau bahana teu nyahoan tidak tahu lamun Yakub itu orang berilmu jadi dia ngabogaan hati secara khusus si anak-anak Nabi Yakub kawin disadar pun bapakna teh nabi pasti menang wahyu tapi wah ini nggak bohong gitu lah wah ini nggak bohong berarti di dia teh loba komentar para ulama sebenarnya Yakub geusnya Nabi Yakub geusnya lamun Nabi Yusuf hirup keneh ya tapi sepakat Nabi Yusuf hirup keneh Nabi Yakub pastinya ngan rincian teu apa jadi secara detil ceritana Nabi Yakub teu apa hanya yakin tahu diberi ku Allah mun Yusuf hirup keneh aya eta tapi seperti apa jalan ceritana seperti apa penderitaan atau apa itu diberinya ku Allah itu sepakat pendapat para ulama itu
Jadi mun cek urang mah Nabi Yakub teh geus sudah punya firasat, punya firasat tentang pencarian Nabi Yusuf tersebut. Maka walamadaula Yusuf awa ilaihi akha. Ketika asup pas sorangan Bunyamin asup dirinya geus nyampak Yusuf nyambut. Nah, jadi begitu bayi asup kata diaturkeun ku pagawe Yusuf geus aya di ruangan langsung akha. Qala ini anak Afrika. Wala tabtais bi makana ya. Urang dulu maneh tapi cempeng ulah nyaraon. Ulah nyaon anak-anak teh nu sejen anu sapuluh. Palama jauh ke jahajim, tak ada cekurang wajib rencana lah, bikin rencana strategi. Janganlah si kaidah pirong li akhi suma adalah muadinun. Nah, jadi gelas paraging ini kayak gitu kan, gelas bir, gelas birnya tak tidak emas teh, tidak emas. Ting sakumaha gedena ngan bakatku beunghar barunya eta teh pake nakal gitu. Beas sama gandeng beri ku eta tina emas. Lain aku goreng susu. Teuing aja pokona peristiwa mah kitu. Jadi kanyahoan ku sarea mun pagawe gudang ngasupan kana kalung teh ku eta promo terus pro. Jadi nya ari cek harita mah ieu teh ngagambarkeun hartina cek ahli sarah tafsir. Hartina Nabi Yusuf tidak mengagungkan emas. Curang mah emas kemana dibanggakeun kurang pakai taker gitu. Jadi kanyawan ku umum lamun naker atawa menyiukan eta teh make. Lain hiji loba sabenerna mah. Kan aya anu ukuran khusus nya dilihat teh aya kode-kode tertentu. Bade sebut lagi sikoyata. Jadi para gini kerajaan ceritakeun saja. Para kerajaan ini maksudnya mana? Aya gelas level teh kelas raja kelas. Tapi ku Nabi Yusuf mah teu dipake nginum, malah dipake naker. Jadi bisa nyawan kabeh. Ketika maneh rek baralik, cek Nabi Yusuf, tak ieu anu geus batur nyalahun, manehna nyalahun, maneh nyaho. Asupkeun kana karung Bunyamin. Jadi sakarung teh mun saurang dan saurang nate mungkin karena 20 onta. Cek saware 70 onta saurang nate. Ayeuna si onta karungna 2 kan ngagabre rata-rata 2. Ada bisa mencapai itu 2 atau 4 karung datang ngomongna. Cek saware saurang 70 karung. Berarti lamun 11 urang. Disebut nang alut kabilah kan, pada di Arab kabilah gitu. Nah, ieu cek Nabi asupkeun kang harun Bunyamin. Minta kapal gawe. Caritakeun 3 hari cenah. Cek saware saminu, saware 3 hari, itu saware 3 hari malah cing di Mesir. Ketika balik berangkat dijajabkeun. Siap rek berangkat pisan. Adana mu'adain ayatul halhir innakum lasarifun. Kelok. Sigana mareh maling cek pagawe gudang. Nya rombongan eta teh. Nah, budak Nabi Yakub teh kawe ge tinggal ini. Aya pengumuman kalau minta bareng. Barejeng langsung kabilah maneh sigana nganu balik. Innakum lasarifun qalu wa aqbalu alaihim wa cek areun teh kabeh maralik deui terus sakitu lain kalau kita naon dia ribut-ribut aya nu deungit cek pagawe teh deungit naon eta para kita kabeh nyaho kan urang naker kieu heuh nyaho kieu tapi betul cik teh angan karya para kita ka eta kemana jadi tiraku cek urang cek pegawai ke pokoknya mah begitu orang beres naker ngaladengan ka maneh ketika maneh berangkat maneh jalan ka dieu kan ka dieu sisi kuda nyaho kan nyaho ketika maneh ngaliwat ieu eueuh padahal dihapuskeun manehna nafkidu su'al malik disebut nanti takeran biasa dipakai dalam pelajaran maka
si eta tapi ingat cek si pegawai teh wa ana bihi jaim kuring hanya memperkirakan kebetulan rombongan maneka dengan liwat kebetulan setelah itu kita dengar kuring hanya memperkirakan lantaran lain ya tallahi laqad alimtum ma ji'na lirusiratul ardi tallahi teh sarajeng wallahi sarajeng billahi demi Allah da ayeun ge pasti ngarti kuring hadir teh teu aya tujuan rek yeun sangka tapi semata-mata ini dia kalau sapinya bama kulo saya mau mungkin kuring malih cek rombongan kalau cek pagawe pama jajawin pun kumaha lamun terbukti lamun terbukti burung barang-barang eta teh aya di mana kalau jajauh man wajida firoli lamun benar terbukti berarti sebagai hukuman ya orang yang kelompok mana istilahnya kan baris masing-masing bergawan masing-masing bukan si anu baris ya berarti orang eta jadi tong kabeh gitu ini 11 berarti 11 orang teh 11 baris gitu eta we di mana ontan jadi di ya aya kembali hukum nu berlaku baheula kieu nya aya hukum tapi kagok jajau wajah billahi bahwa jajau kadali kana jeuleun lantaran eta sesuai pahala jelema nu jahat Fabada'a bi'awiyatihim maka dipariksa karena setiap wadah-wadah qabla wi'aihi tapi samemeh wadah dulurna berarti kana sajian heula dipariksa kabeh ternyata ruwet akhirnya sampai jadi timbulai cikal terus diupai rombongan dalikeun ka rombongan barisan onta Bunyamin sumastakhrajaha min wi'aihi kemudian dikeluarkeun tina rombongan barisan onta-onta Bunyamin kadzalika kidnan Yusuf tak etalah rekayasa Yusuf maka liyadu akhor lain dengan tujuan pikeun menghinakan dulurna bunyan pidinin walik untuk dijadikan budak bin ila ayasallah eta mah aya hakikatna takdir Allah membuktikan meninggikan narfa darajatin menasa yang Allah teh bisa meninggikan derajat seseorang fauqa kulli di ilmin alim selain dari di atas semua orang yang berilmu. Ieu kayak gimana? Mana lain. Kan ieu disebut tentang ayat undang-undang di Mesir baheula lagi, undang-undang lagi. Lamun kurang kelingatan kehilangan barangnya, kehilangan barang naon we. Kemudian kapangi si itu nu malingna teh ya, maka hukum nu berlaku teh si anu maling teh jadi budak urang gitu undang-undang saha we gitu itu memang aya standar lah ayeuna urang misalkan leungit domba teh teh kusu eta da wayahna si anu maling tersebut teh jadi budak dalam tempo sekian tahun. Hukum mana deh gitu. Jadi Nabi Yusuf kan lamun direkayasa gitu teh berarti otomatis Bunyamin teh statusnya jadi budak. Bisa dijual, bisa gitu. Nah, lain tujuan gitu. Maka ini diceritakeun aya deui cerita kalau iya sih pakor saraka akhallahu der ngomong si dulur-dulur teh lamun Bunyamin maling wajar saja Yusuf we baheula duluranna pernah maling aya deui cerita katukang baheula nya baheula nah rada lucu memang Nabi Yusuf teh kan berbudak tanya jabak kasep dia sangat lucu jadi pintar luar biasa jadi ku dulu tadi perbutkeun ku bibi nate ieu hayang ngamilik ieu hayang milik ieu hayang milik hayang dulu-duluna anu ti indung di Rahel teh dibina barunya Laban lah aya seseorang
saking ku hayang nyonyo jeung asup kusuk lucu-lucuna maka dijieun drama manehna pura-pura leungit barang ya bari jeung ngahaja eta barang teh sina dicocok ku Yusuf cocok Yusuf mah nyenyok barang teh apa deh budak kene dibeja-beja barang urang leungit teh jadi we aya undang-undang sekian tahun budak ngasuh padahal hayang ngasuh gitu jadi siga bila bisa diperjual belikan gitu tempat nakal hayang tapi tetap cek dulu nama wajar menurut zaman lalu dulu pernah kaling gitu mata cek dia Yusuf ngomong kieu antum sar makana paneh lebih jahat nganteng ngomong diterangkeun ukurna teh ayeuna ya aziz ya ayyuhal aziz nyebut teh ayyuhal aziz wahai pembesar macam nama juragan mun di urang ya juragan ya jadi di sini urang aya hal ieu carita juragan bapak abdi geus sekolah ayeuna mah geus teh copot salah saurang abdi entong Bunyamin lah nu dijieun budak dah siga nama anjeun teh bijaksana itu ngadu maka cek Nabi Yusuf ma'adallah demi Allah kuring moal mungkin merubahnya saha anu terdapat maling itu yang diambil moal kuring mah geus bukti ieu nu maling udah eta rawat iya nya sederhana ya Quran ya ayyuhal aziz innallahu aban sayhon kabir ieu ngagambarkeun setiap jelema anu terjebak, terdesak maka pasti mengeluarkan keluhan mengambil itu ini ya, ya kan mainnya geus teu berdaya geus malu bea teu berdaya ngusulkeun segala macam diceritakan mah teu tadi kan geus abdi we lah salah saurang di antara ieu entong Bunyamin karunya bapana geus kolot macam-macam kabeh ngasulkeun geus teu bisa tetep harus Bunyamin lamun kuring nyokot lain-lain cek Nabi Yusuf berarti orang jahat malah bisa ini masih mana beralih bebas merdeka kan dia nggak terlibat kasus jadi Bunyamin tertahan bapak hari ini balik ya Yusuf mau kain bingung akhirnya ada seorang anu sohor disebut Yahuda ya mulainya cek Yahuda deh nama orang balik lah jika mana urang mah rek neneangan Yusuf di dieu. Teu kapanggih berarti urang pae di perjalanan. Mainan suka urang mah rek moal balik baik sapanjang Yusuf can kapanggih moal balik jiga mana balik. Bejakeun ka bapak urang balik itu topan. Manehna nu boga hidup panggilan jadi paling sieu. Akhirnya sepakat balik. Ya udah. Begitu balik ka Palestina, tah tidinya katinggalina pemahaman ahli tafsir yakin Allah teh teu ngabejakeun ceritana. Maka Nabi Yakub teh kehilangan Yusuf, Bunyamin teh tamahan jeung budak lagi Yahuda anu paling diandalkeun mah eueuh rek jadi beuki sedih. Terus-terusan Nabi kan ka ieu naruksan lolong gitu. Dan wab yadot aina berubah panonta jadi bodas lobak bakat ku bilang ceri cek sawale lain gitu Nabi Yakub Nabi mah mungkin sedih kuno kitu kan ya teuing lah pendapat tapi ceri teh langan sieun ku Allah merasa diri teu bisa ngaping keluarga. Eta pendapat cek ahli tauhid Nabi Yakub teh ceurik teh asa dosa kenapa teu bisa ngadidik anak lain sedih pedah ke leungitna budak tapi sedihna sieun ku Allah bet teu bisa ngasuh budak
lain dapat untung kalau karugi asana hiji kan begitu mesti secara bisnis mah ini jadi tibuan aku kita cek pendapat masa gitu muridnya ya ada pertanyaan. Para nabi selalu kan mengaitkannya dengan tauhid, itu urus nabi ya memperbaiki tauhid gitu kan. Ada Nabi Yusuf kasusnya anda ke penyelewengan tauhid pada masa itu Ya, di antara nu tadi dina diceritakan termasuk waktu di dalam penjaranya. Di penjara Nabi Yusuf menggambarkan mamatahan jelema dua ya nyaritakeun. Yen banyak Tuhan teh anu kumaraneh diaya-ayakeun berarti harita teh zaman sudah ada musyrik. Ya, ieu mah jadi dominan cerita teh dalam ruang keluarga, tapi mah di sini geus diceritakan dina dakwah di penjara, berarti di Mesir itu saya kemusyrikan. Maka Nabi Yusuf mamatahan heula kadua orang meminta perangan mimpi ya. Nah, kaduana di dia aya kalimat tentang raja astasrihu. Kalau gitu kita perbaiki. Berarti raja tersebut harita sudah terlibat kemusyrikan, tapi ketika Nabi Yusuf berhasil memecahkan impianana, dia memang bisa masuk akal terima, maka diceritakan raja tersebut pun obat masuk bisa. Tapi karena objek ceritanya ia lebih dominan tentang keluarga, maka itu tidak ditonjolkan. Oke, cek pendapat parah seperti parah zaman Musa gitu. yang dilihat kontradiksi cerita Iya. nabi-nabi yang lain tuh sampai dimusuhkan, dikucilkan gitu kan akibat tindak tauhid. Nah, Nabi Yusuf itu kan dikucilkan karena kasus kriminal katakan, jadi yang dikriminalkan gitu kan, bukan karena faktor tauhid. Ari mah seolah-olah Nabi itu khusus mengungkapkan tentang hidup berkeluarga ya. Keluarga, jadi hanya itu tentang keluarga. Maka disebutkan dalam rumah tangga itu 50% dari ibadah. Allah pun khusus dalam rumah tangga kasus keluarga. Secara konteks semua nabi hanya tauhid yang muamalah cek urang hubungan manunas. Bentuk cara ritual nama tak lagi menjualkan. Enak seperti Nabi salah atas tiga kuat itu disebut. Ya, nu penting keesaan Tuhanna jeung sosial. Sapada jelema bentuk cara praktek ibadah spiritual mah tara dicaritakan. Ya, tapi lamun riwayat-riwayat membuktikan tah salah sahijina lamun salatna zaman Nabi Musa ruku jadi sujud eta saku bisa Quran aya sebut warkahu tapi sing saoleh lain gitu justru nu salat ruku teh jawaban Nabi Isa pendapatnya siwang siur tapi lamun ningali faktanya ningali bukti aya sesana lantaran orang Yahudi mah tak make sujud. Jadi pendapat lebih kuat salat Nabi Musa zaman baheula sujud nu aya ruku. Tapi zaman Nabi Isa ruku nu aya sujud. Tingali lamun di tembok warnapan. Kitu aneh unggul, karena kenapa sujud? Mut-mutan unggul, itu sesana kan. Jadi bentuk seperti apa ya? Kan istilahnya semua nabi ge dakwah teh hanya dua. Inti nanti kahiji Allah itu esa. Kedua iman, kita bakal aya akhirat sakitu. Sakitu unggul. Cara nama beda-beda. Yang nabi teh masing-masing nanya perbuatan Allah gitu lah. Contohnya seperti zaman Nabi Musa, ayah Nabi Khidir. Zaman. Ya Nabi Khidir beda, wilayah lain. Ayah umat beda. Itu pernah. Cara ibadahnya itu berbeda gitu kan. Caranya berbeda, jadi itu pernah Nabi Musa dionang ku Nabi Khidir dakwah ka urang teh.
atau sebaliknya. Nah, jadi masing-masing punya alas. Cek dulu ya. Ayo kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.